Moni nde ku USA ku Washington pajaso ku USA zo pena zochitika zawo kumakhala ngati kuti ndi planet pa yokha yeti akuti zangwa uko bambo uyu dzina lake Fazal Takomariani kwa kweni ndi ku Ethiopia ndi anachoka ku Ethiopia anapita ku USA amakhala anali ndi banja lake mkazi ndi ana iyeyo ali ndi zaka 53 kapena anali ndi zaka 53 Fazal ndiye apezeka kuti ku USA kuja ali ndi ntchito yabwino kwambiri ndi technician ali ndi ndalama ndithu mamota azisamala banja lake akuti basi kuboweka ndi anapanga decide kuti apezeka chibwezi ndi anapeza mtsikana wezina ke Tiffany Gray wa zaka 22 ndi anali sugar daddy wake anachita umuziratu mgwirizano wawo kunena kuti ineyo ndine wokwatira ndingofuna munthu oti akhale chibwezi changa ndizi kupasa ndalama uzipanga zomwe ndikufuna ndi anagwirizana koma Tiffanyyo anapezeka kuti ndalama zonse zimankwanira amafuna ndalama zambiri ndi ulendo wina anapeza kuti wambera Fazal ndalama anambera ndalama zokwana anapeza kuti wambera Fazal ndalama anambera ndalama zokwana 1800 kudzera mu app ya phone fayoti Fazal anagona tulo kaenda anambera ali mtulo anayuza fingerprint yake atagona tulo kuchita unlock phone ya Fazal kumafunika fingerprint ndi atagona tulo anamugwisa ntchito chala chakecho kupanga fingerprint nkutumiza ndalama ndi Fazal mpaka nana akanena ku polisi kunena kuti nsikana yandibera ndalama anakuya naye kwambiri koma khangati anayiwala zoti anambera ndalamazo nkupezeka kuti mu April wamuyita naso kumbera kwanamubera mu 2023 ndi kupeza kuti mu April wamuyita naso nsikana uja kuti atabwera ndi nsikana uja anapita koma Tiffany anali usakondo abe anali kufuna be ndalama amaona kuti ndalama zomwe amapasidwa zina izochepa ndi anamuza nzake kuti ine ndofuna uyu ndofuna ndimbere ndalama ndi anapangana kuti tingatani kuti timbere ndalama ndi pa 1 April ananyamuka asikana awiriwo anapita ku nyumba kwake analowesa onse awiri fa apo pakuoneka ndi nzakeyo Mila wa zaka 19 analowa ku apartment kwawo CCTV inajambula imaonesa analowa atapita mu apartment muja anambaya ndi mpeni Fazal kumupha anamugogodaso ndi chinthu pamutu atamupha anambera phone nkuthawa anabwereranso ku nyumba kuja kukambira zinthu zina anakatengaso anyamata ena awiri kuti akathandize kunyamulako katundu dawa kuonekapo amabamo katundu nkumapita koma anaona kuti anabaso phone nde anapeza kuti phone ija makanika kutani kuitsegula inali yoloka imafunika fingerprint nde anabwereranso ku nyumba kuja tsiku lina ndi kukamudula chala cha shuwachi thumb anamudula chala nkumapita nacho nkumagwisa ntchito chala chija kumalowa mu phone mwake mwa Fazal muja ndikumatenga mu ndalama madzichitira transfer ndalama mangodzichitira transfer ndalama napeza kuti abale yake Fazal amadabo kuti Fazal sakuyankha phone situ zoti chachitika nchani mpaka anayimba phone ku polisi pamene polisi amapita nkukapeza kuti munthu atani waphedwa anapeza kuti amene anachita chiwembuwo anayesa kukirina nyumba muja kunena kuti pasapezeke china chilichonse chowalinganiza iwowo ndi chiwembucho koma polisi anapezabe magazi ma footprints chani ndesi zinachedwe kusizinavute ifa CCTV inaonesa siku lake lomaliza kulowa analowa ndi atsikana awiri aja komanso nkumaoneka no atsikana aja kubwera nkumapita kena kwa anyamata awiri mwaza nyamula makatundu kumapita nkupezanso nzawo wa atsikana awiri aja anabwera ku polisi zanena kuti ndamva nkhani yoopsa kwambiri atsikana awa awiri wandiuza kunena kuti apha munthu atenga chala chake akugwisa ntchito kuti azimbera ndalama ndi anakagwira atabisala ku lodge kwina kwake atsikanawo fana adziwa kuti zavuta aliyese watani wadziwa zoti angwagwira posachedwa pazachitika mu April momwemo ndalama zomwe amabaso auti amagwiritsa ntchito kugula zakudya kugwiritsa ntchito transport komanso amagulira chamba nde izo a sugar daddy ari kufuna kusangalala atayapo moyo wawo chala chabetsa ndalama zonse iyo ndi nkhani kuchitika kutiko ku USA atsikana awapanga charge ndi murder koma akuwasunga kundendesana apase sentence mulandu unagamulidwe pamene anyamatawo awagwira koma nangasiwa anangopita kukaba zophazo sizimakhudza ndi nkhani ya Fazal kuchoka komwe ku Ethiopia uko ndikukavulala kutiko ku America ndi atsikana ang'ono ama 19 machani akuti funa kusangalala ndiko kwambiri